Nyob zoo peb ib tsoom mloog sawv daws, tsoom kwv tsoom tij, nkauj muam yawm yij los yog hais tias tej phooj tej ywg uas nyob rau saum huab cua no. Hnub no kuv yuav los hais ib zaj dab neeg los yog tias neej neeg rau peb sawv daws tau mloog. Kuv yuav los hais txog Tub Tooj thiab Nkauj Xia nkawd txoj kev hlub tshwm sim nyob rau xyoo 1975. Lub sij hawm ntawd Tub Tooj yog ib tug thab ham los yog tias tub rog. Tub Tooj thiaj tau mus tom tshav rog lawm, ho nyob li ntawd Nkauj Xia ces pab niam thiab txiv ua liaj ua teb nyob tom vaj tom tsev xwb na. Nkauj Xia thiab Tub Tooj nkawd yeej yog nkauj yog nraug, sib sib swm nyob koom zej koom zos xwb, tab sis Tub Tooj lawv nyob rau pem qaum zog, ho Nkauj Xia nyob rau nram qab zog. Nkawd yeej ua nkauj ua nraug sib swm, koj los tuaj pab kuv ua teb, kuv los mus pab koj ua teb, yeej yuav sib yuav li. Tab sis vim Tub Tooj yuav rov qab mus rau tom tshav rog. Nyob rau hnub ntawd Tub Tooj thiab Nkauj Xia thiaj tau mus ua Nkauj Xia lawv daim teb nyob rau pem taw tsua. Thaum nkawd ua tav su thiaj tau los noj su, Tub Tooj txawm hais rau Nkauj Xia hais tias, Nkauj Xia, tag kis ces kuv yuav ncaim koj mus ua tub rog lawm tiag tiag os. Koj nyob no ua lub siab ntev thiab siab ncaj rau kuv os nawb. Tub Tooj, koj txawm yuav mus tiag tiag los? Kuv yeej ua lub siab ncaj thiab siab ntev rau koj xwb os. Kuv tsis ua rau koj, kuv yuav ua rau leej twg na? Vim kuv muaj koj xwb na, Tub Tooj. Nkauj Xia, koj puas paub hais tias hauv kuv lub siab xav li cas? Kuv yeej tsis xav ncaim koj mus li, tiam sis vim lub teb chaws tsis tiaj tus, kuv yuav tau ncaim koj mus. Kuv mus los kuv yuav tsis muaj leej twg, kuv yuav nco ntsoov koj, nco ntsoov wb tej lus wb tau tham ntawm thaj chaw no na, hais tias koj yuav nyob tos kuv, kuv los yuav tsis muaj dua tus os, Nkauj Xia. Ua li ntawd mas Tub Tooj, kuv los yuav nco ntsoov wb tej lus os. Koj mus no ces ua dab tsi los xyuam xim mog. Nco ntsoov hais tias koj tseem tshuav ib tug neeg nyob tos tos koj, Tub Tooj, kuv hlub koj na. Nkauj Xia, kuv los hlub koj ib yam mas. Noj su tsuag tsuag, rov qab mus ua nej li teb os, tsam ib pliag tsaus ntuj wb ua nej li teb tsis tag ces tag kis kuv tsis nyob lawm, koj tau ib leeg nco nco kuv heev na, Nkauj Xia. Nkauj Xia thiaj li muab su los nrog rau nkawd noj tsuag tsuag tag nrho, nkawd thiaj rov qab mus ua teb tsaus ntuj, nkawd tau los mus tsev. Thaum ntawd Tub Tooj tau los mus tom tsev los mus da dej tsuag tsuag tag rov qab tuaj mus cuag Nkauj Xia li txhua txhua hmo nws tau tuaj. Tuaj nyob kiag ntawm sab phab ntsa uas nws ib txwm tuaj, hu kiag Nkauj Xia lub npe. Nkauj Xia, Nkauj Xia, koj puas tau tsaug zog? Sawv los nrog kuv hais lus. Tub Tooj, koj tuaj lawm los? Kuv tseem tsis tau tsaug zog. Tag kis koj yuav ncaim kuv mus tiag tiag es Tub Tooj, ntshe kuv yuav nco nco koj. Yog los mas Nkauj Xia, tag kis kuv yuav ncaim koj mus tiag tiag ntshe kuv yeej yuav nco nco koj ib yam thiab mas. Koj nyob no ces ua lub siab loj siab ntev li kuv hais os. Tos kuv los txog wb mam li sib yuav, Nkauj Xia. Tub Tooj, kuv yeej yuav tos koj xwb os. Yeej tsis muaj leej twg kuv yuav tos li koj li os, Tub Tooj. Nkauj Xia, tag kis kaj ntug es koj tuaj xa kuv puag tim kev sib tshuam tid os. Tsam tag kis kuv mus lawm tiag tiag ces wb tsis tau ua ke lawm na. Tub Tooj, ua li ntawd los mas, tag kis kuv mam li tuaj xa koj puag tim kev sib tshuam tid os. Tub Tooj thiab Nkauj Xia nkawd thiaj tau sib tham sib tham ib hmos yuav kaj ntug, thaj tsam li ntawm 2 moos tawm yuav mus rau 3 moos ntawd na. Qaib twb qua thawj tsig lawm, Tub Tooj mam li los mus tsev mus pw. Tag kis kaj ntug, hnav tsuag khaub ncaws, khuam kiag rab phom, ev kiag nws lub hnab, tuaj nrawm nroos, tsam ib pliag Nkauj Xia twb tuaj nyob tos nws ua ntej lawm no. Thaum nws tuaj txog rau pem tim ib nrab zos ntsia mus rau tim kev sib tshuam ces twb pom Nkauj Txhiaj tuaj tos nws ua ntej lawm. Nws thiaj li zoo siab thiab maj mus kev. Tsuag tsuag ib tsam Nkauj Txhiaj ho tuaj tos nws ntev ntev lawm no. Thaum nws mus txog ntua nws thiaj li hu Nkauj Txhiaj hais tias, Nkauj Txhiaj, koj twb tuaj lawm los? Ntshe koj twb tuaj tos kuv ntev ntev lawm os. Tub Tooj, kuv nyuam qhuav tuaj ib pliag no xwb thiab os. Twb yog kuv ntshai ntshai tsam ib pliag kuv tuaj tsis ncav koj ces koj ho laj laj tos kuv na. Los, tsis ua cas li os Nkauj Txhiaj. Tub Tooj, muab pob mov su no rau koj, tsam ib chim koj mus koj tshaib plab, koj thiaj tau muab los noj. Tub Tooj, Nkauj Txhiaj, ua tsaug qhov koj tseem ntim su rau kuv thiab. Zaum no kuv mus lawm ces koj nyob ua lub siab loj nawb, siab ntev li kuv hais os. Ua li ntawd mas Tub Tooj, kuv mam ua siab ntev os, mus ces ua zoo saib nawb. Tub Tooj thiaj li tau mus lawm. Kev mus kev saib tuaj, Nkauj Txhiaj sawv ntseg ntsees puag nram kev sib tshuam saib Tub Tooj mus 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 dhau plaws puag pem plav toj. Nkauj Txhiaj thiaj li tig loo rov qab los mus tsev lawm. Los txog ntua tsev tau ob peb hnub ntawd los rau ib hlis ntawd ces Nkauj Txhiaj yeej kho kho siab kawg li. Uas yog Tooj hais txog Tub Tooj lub npe tas li xwb, es Nkauj Txhiaj niam kuj txhawj txhawj txog Nkauj Txhiaj kawg nkaus li thiab. Tab sis Nkauj Txhiaj kuj tsis muaj mob los yog tias muaj nkeeg qhov twg na, tsuas yog tias nco nco Tub Tooj es ua npau suav pom thiab uas yog Tooj hu txog Tub Tooj lub npe xwb. Los tau tsib rau lub hli tom qab ces Tub Tooj tsis tau xa ib tsab xov los rau Nkauj Txhiaj li. Ces Nkauj Txhiaj niam lawv tus phauj txawm coj tau lawv ib tug tub tuaj yuav Nkauj Txhiaj, tuaj nqis tsev hais yuav no. Ces Nkauj Txhiaj niam txawm muab Nkauj Txhiaj yuam yuav lawv lawm. Nkauj Txhiaj tsis kam los Nkauj Txhiaj niam hais tias Tub Tooj twb mus ntev ntev no lawm, xyov Tub Tooj puas yuav muaj txoj sia nrog luag ua neeg lawm, kom Nkauj Txhiaj kav tsij mus ua Nkauj Txhiaj lub neej, Nkauj Txhiaj nyob. Los yog tias thaum ntawd Tub Tooj los txog, Tub Tooj tsis yuav Nkauj Txhiaj, los yog tias Tub Tooj tsis los lawm ces yuav nkim Nkauj Txhiaj lub neej no. Ces muab Nkauj Txhiaj quab yuam lawv tus phauj tus tub ntawd lawm, Nkauj Txhiaj lam ua ib siab mus lawm xwb, yeej tsis xav mus li. Ces twb los tau peb lub xyoos tom qab, Nkauj Txhiaj twb muaj ib tug me nyuam txawj txawj mus kev lawm. Nkauj Txhiaj coj tuaj mus saib Nkauj Txhiaj niam lawv, ces ho tab tom tuaj txog ntawm kev sib tshuam ntawd ces ho tuaj ntsib Tub Tooj los tom tshav rog los txog ntawd. Hnub ntawd ces Tub Tooj los txog ntawd ces Tub Tooj hais tias, Nkauj Txhiaj, koj tuaj tos kuv los yog koj tuaj mus dab tsi na? Nkauj Txhiaj tsis teb ib los li, tsuas saib Tub Tooj nruj nruj xwb, ua kua muag teem yees. Tub Tooj hais tias, Nkauj Txhiaj, yog vim li cas koj ho quaj? Kuv twb rov qab los lawm, tsim nyog koj zoo siab, ua cas koj ho quaj na? Nkauj Txhiaj tsis teb Tub Tooj ib los li. Tub Tooj thiaj hais tias, Nkauj Txhiaj, qhov koj tsis teb kuv ko, kuv nkag siab lawm. Tus me nyuam ntawm koj, tes ntawm koj yog koj tus puas yog? Ua cas koj tsis ua raws li wb tej lus hais los lus cog, koj txawm sim mus muaj tub muaj ki lawm os Nkauj Txhiaj? Nkauj Txhiaj tsis teb Tub Tooj li, tsuas ua kua muag teem yees xwb. Ces Tub Tooj chim chim, Tub Tooj thiaj li los mus tsev lawm. Thaum Tub Tooj rov qab los txog tim tsev ces Tub Tooj kho kho siab kawg li, hais tias ua cas txoj kev cia siab mus nyob tom tshav rog tau peb lub xyoo no, ua cas rov qab los yuav yog txoj kev tu siab thiab lub kua muag nrog yuav tsis zoo li xav li. Thaum mus nyob tom tshav rog mas niam xav ntsoov hais tias ua rog tag ces rov qab mus txog tsev ces ntshe yuav tau Nkauj Txhiaj ua ntu poj niam, yuav luag ntxwb ntxhi, yuav tau nyob ua ke. Tiam sis ua cas rov qab los txog yuav yog lub kua muag si xwb os. Nyob rau hnub ntawd ces kho kho Tub Tooj siab, Tub Tooj thiaj xav tias tawm mus ncig ua si ib pliag, thiaj li ncig mus txog pog nram qab zog, ces ho ntsib Nkauj Txhiaj tab tom tom thawj. Nkauj Txhiaj mus kwv dej los, ces Nkauj Txhiaj ho pom Tub Tooj, thiaj li tau hu Tub Tooj hais tias, Tub Tooj, koj tuaj mus dab tsi os? Koj puas kam nrog kuv tham ib pliag tso? Koj mam li mus, tham ib pliag xwb os Tub Tooj. Tau los mas Nkauj Txhiaj, koj yuav hais dab tsi os? Hais tau kawg mas, tsis ua li cas li os. Tub Tooj, Tej zaum koj yuav xav hais tias kuv mus muaj tub muaj ki, kuv yuav tau lub neej luag ntxhi tshav ntuj nrig, kuv yuav tsis nco txog koj lawm no. Kuv tsis paub yuav hais li cas koj thiaj li nkag siab kuv. Kuv nkag siab kawg mas Nkauj Xia, hais tias kuv zoo li cas koj thiaj li dag kuv mus yuav lwm tus. Thaum kuv rov qab los, kuv thiaj li tau lub kua muag poob thiab kua muag nrog xwb. Tam sim no tsis nchuav qe los yeej pom dab, tsis saib xyab los yeej pom hais tias mob li cas lawm os. Hais tias tus neeg swb, tus neeg raug tso, tus ntawd ces nws yog kuv, nws tsis yog koj. Txawm zoo li cas los thov koj hlub hlub koj li kuv hlub xwb ces tau lawm os. Tub Tooj hais Tub Tooj cov lus tag nrho, Tub Tooj tig loo mus lawm. Nkauj Xia lub siab mob, lub kua muag nrog, quaj pes tsawg lwm los yeej tsis zoo lub siab hais tias ua cas kuv ho tsis tau tus neeg kuv hlub thiab kuv nco. Tub Tooj los yeej quaj tu siab nrho hais tias ua cas Nkauj Xia dag Tub Tooj. Tab sis qhov tseeb tseeb ntawm Nkauj Xia thiab Tub Tooj, ib tug yeej tsis tau dag ib tug, tsuas yog hais tias vim tej laus muab quab yuam lawm xwb. Tub Tooj los nyob tsis muaj pes tsawg hlis, Tub Tooj thiaj tau rov qab mus rau tom tshav rog, txiav txim siab mus tsis los lawm. Txawm rov qab los los Nkauj Xia twb yog luag tug lawm. Thaum Tub Tooj mus rau tom tshav rog li ntawm ib xyoos, los rau xyoo 79 los yog tias 1979, Tub Tooj thiaj tau khiav hla tuaj mus nyob rau hauv xoom Vib Nais nyob rau xoom ob. Lub sij hawm ntawd Tub Tooj thiaj tuaj tham tau Tub Tooj tus poj niam, los yog tias Tub Tooj tus hluas nkauj ntawd Tub Tooj thiaj yuav ua poj niam na. Ces twb nce mus rau 82 Tub Tooj mam li tuaj rau Mes Kas no. Thaum tuaj rau Mes Kas no Tub Tooj twb muaj 42 xyoos, Tub Tooj ho mam rov qab ntsib Nkauj Xia rau tom ib lub chaw muag khoom. Nkauj Xia hu Tub Tooj, Tub Tooj, yog koj sav, koj nyob puas deb ntawm no, cas koj tuaj yuav khoom txog ntawm no thiab na? Ua, Nkauj Xia, koj sav, kuv los kuv nyob tsis deb ntawm no thiab os. Nkauj Xia thiaj tuav kiag Tub Tooj txhais tes rub Tub Tooj los rau nram ntej ob peb ruam, thiaj li hais rau Tub Tooj hais tias, Tub Tooj, koj twb tuaj nyob rau sab tim no thaum twg los koj puas paub hais tias thaum koj rov qab rau tom tshav rog kuv lam nrog luag nyob xwb, kuv lub siab nco koj, nrhiav koj. Yog muaj sij hawm no koj puas kam tuaj nrog kuv hais lus, tham lus ib nyuag pliag los ib tsam no Tub Tooj? Nkauj Xia, tam sim no kuv muaj kuv txij kuv nkawm, koj muaj koj txij koj nkawm, txawm yuav sib nco los ua ib siab mog. Koj tub twb tiav nraug, kuv ntxhais twb nto nkauj, tsaus ntuj koj yuav nrog luag pw, kaj ntug koj yuav qaim luag npab, koj lub neej thiaj yuav tshav, thiaj yuav xwm teb xwm chaw Nkauj Xia. Thaum Tub Tooj hais Tub Tooj cov lus tag nrho rau Nkauj Xia, Nkauj Xia lub kua muag poob nthav ntws. Tub Tooj yeej hlub thiab nco Nkauj Xia tshaj plaws li thiab, tab sis vim txoj hmoo los yog tias daim ntawv, ntshe nkawd yeej tsis yog txij yog nkawm tiag tiag. Tub Tooj xav pes tsawg los yuav tsum tau ib siab xwb. Yog li ntawd Tub Tooj thiaj li ncaim Nkauj Xia mus lawm, yuav tsis tuaj ntsib tsis tuaj cuag li Nkauj Xia tej lus thov. Yog li ntawd txij thaum ntawd los Tub Tooj thiab Nkauj Xia nkawd thiaj li tsis sib ntsib tsis sib pom los txog niaj hnub no li. Tam sim no Tub Tooj lub npe laus hu ua Vam Tooj, hnub nyoog twb muaj 65 xyoos, nyob rau xeev California no. Thov ua tsaug rau koj zaj dab neeg los yog tias koj lub neej koj tseem muab tuaj rau kuv tham thiab tij laug. Thov kom txhua leej txhua tus noj qab nyob zoo, pw npau suav zoo, khwv dab tsi tau dab tsi. Peb sib ntsib li no xwb, lwm zaus peb mam rov qab sib ntsib dua. Ntawm koj thiab kuv txawm zoo npaum cas, los muab hnov qab ua siab tso mus. Hlub hlub yus.